Omogaka John Ontita Mong'are korwa ase ekenyoro kia Amonga ime y'eward ya Nyamaiya, ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira nigo yesokirie na kogania banyare gosirwa erio banyare koreta omobere bw'omwana oye ase erieta Joshua Makori korwa ase enkendu. Koreng'ana neamate eye iga nigo batebire buna nigo babeire bagotwara ogoiserwa ase amatuko amange goikera buna omwanchi oyo obo asirie obogima bwaye basinyirwe komoenia. Omoriki oito Fatigad Gisemba noroboti orwo. Ngoika iga ase ekenyoro kia Monka, ime y'ewodi ya Nyamaiya West Mugirango, ase enka y'omogaka John Ontita Mong'are, oyio omenyete ase obotaka obobe, na ase chingaki echi nigo emeroberio y'okomoenia omwana oye omomura yasinyire oyomanyekaine buna Joshua Makori. Erieta riane John Ontiti Mong'are, omochie oyio nore na obokong'u boroo. Korwa buna omong'ina one asirete gocha gocha nabo mbwate obokong'u, naende na abarang'ana nabo gocha bansira, ekero tindi kwenyara. Inche enyomba manyete na abana nere eye, emechando yane nere eye, enyomba eye nere omenyete, nabo tomanyete na abana iga amo, korende buna abana bane bose abana bane bare bonsi amo nosirete barenge abana sita, ebare sita, na oyo bono ore mochari. Nonye nabo omogaka John Ontita Mong'are ase obogima bwaye nigo abanto abange baye babete bagosiria obogima goika ekegusi kegakorwa enka eye iga egento endake keirerete egesaku kiaye kogororoka ase goikera bono iga atigaire nabana batano. Inche John, oyo omokong'u onde, oyo nyagosira nomochokoro one, na oyo okwereire nomwana one bw'endugu yane. Na abana aba baye oyo nyagosira, mbabete bagosira, konyagosira konyagosira, ekemira nkere ki'abagusii bakorete, baka bakamoirera tandi moino, botuko riria anyorwa, bakagenda goikaransa gosabera amakweri ayio asire. Ekero abang'ina abwo nabo bararete oo mpaka mambia, baambire bagacha aa. bagakorera yane ng'ina omorugi bwa oyo, mbachete aa bagakoba omwana oyio mpaka ekero bamoikia aiga, mpaka tokarora ng'aki ebirecha amang'ana yokonya gosirasirigwa abana baye, Nyasaye tiga akore gento ki? Ebinto ebi bietare. Kobwatekana nobokong'u obwo bore ase enka eye iga, nigo basabire omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Omosike Amos Nyaribo kobaakanera ebill yonsi ya Nyagitari erio baenie nyagosira Joshua Makori. Nkorokwa Alfred Mokong'u Nyambati, oyo osirete nomwana bw'ecousin yane nere okorokwa Joshua Makori John. Amang'ana are obokong'u bore ase omochie oyo, epiri y'omwana oyo iga anyoretwe inchera gachandegete, well wishers bakamoira Kapkatet, korwa Kapkatet tokamotransfer gocha Nyamira, ase Nyamira amenye amatuko about 15, tobwate ebill ya 38,000 na some hundreds ekero torusetie chibesa chia mochari echio totaraaka esabu tomanye erenga chiaikire. So in brief, Omochie oyo nobwate emechando omogaka oyo gochakera endagera akoria, gochakera abana abwate bakare ase abaamate bataraika iga iga, ekero togosaba well wishers onye mware gotokonya abana baria bare ang'e are baike iga iga, omosike nyaribo atokonye kogwefwa epira eywo erinde tokonye omogaka oyo. Obororo ase obonde nigo omogaka John Ontita Mong'are abeire gakobuna ekegusii ase okorara enyomba eyemo y'abana baye abamura naboigo abaiseke, egento eamate eye iga bono besokire boigo, na gosaba akonywe n'Omosamaria omuya, erio aagacherwe enyomba. Ase amarieta Jane Keruomegeke, gose Peter, inche nkeye nomoamate bw'enka eyende, omogaka oyo buna are gakorara nabana baye nyomba, abamura na abaiseke. Enyomba tabwati yagotire yarenge entang'ani eyagwete, ekiombe gekarora gekamwagachera enyomba eye. Nonya necho otabwati agochia, agochia ase abaamate bamwabo. Na gaki mobe ase obokonyi bwaino ase ogwancha abanto baria barayi baria bare ororo, bamokonye bamwagachere enyomba atige korara nabana baye nyomba. Gekogera abana baye babeire abanto abanene. Igo tware gosaba gaki obokonyi, Steve otokonye, babo Kemosi, yaboo Kemoni, gaki abaisimugu mwensi gaki mokonye omochie oyo iga gose nogororoke naroche korokwa egesaku. Ginkoripotera getembe korwa iga monga eye egotoka ime y'ewodi ya Nyamaiya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.